realizar una chatarrización de motocicletas. Vamos a hablar con el coronel Alex Trujillo para que nos dé a conocer pormenores y detalles del proceso de chatarrización que se va a llevar a cabo esta mañana. Coronel, buenos días, bienvenido. Sí, buenos días a la ciudadanía. De igual manera, como se había indicado, el día de hoy vamos a proceder a chatarrizar 258 motocicletas que obviamente después de todos los procesos legales vamos a empezar el día de hoy a la chatarrización de estas 258 motos, como ya manifesté. Asimismo, están pendientes 722 que los vamos a realizar en el siguiente año. Igual aquí contamos con la presencia del señor representante de la Fiscalía General del Estado, asimismo de la Policía Judicial, quien ha llevado a cargo este proceso. Coronel, ¿qué tiempo ha tenido que pasar para ser declaradas como chatarra? Bueno, estas motocicletas están desde el 2014 al 2019. Justamente nosotros hemos tenido que llevar a cabo varios procesos internos y procesos judiciales para poder llegar a esta chatarrización. ¿Se vendrán más chatarrizaciones? Sí, justamente tenemos planificación para el próximo año, que empezar con las 722 motos que también se encuentran aquí en este recinto policial. ¿Estas motos han sido detenidas por varios delitos o pertenecen a cierta área, como la vez pasada fue de antinarcóticos, se declaró en chatarrización, en esta ocasión son por qué delitos? Bueno, son algunos delitos, especialmente estas motos son por el tema de policía judicial. Sí, tenemos justamente al encargado del proceso que está aquí para que les explique a detalle cuántas motos son por cada delito. Que nos ayuden, por favor. Buenos días, soy el teniente de policía Campos Paul, representante de la Unidad Nacional de Acopio de Indicios y Evidencias, que se encuentra a cargo de los patios de retención vehicular a nivel nacional. Este proceso que se realizó de las 258 motocicletas, cabe recalcar que son por diferentes delitos y la mayoría por la adulteración de sus series alfanuméricas y otros que son sin detenido. Es decir, se hizo un acto administrativo en la colaboración conjuntamente con Fiscalía Provincial de aquí de Sucumbíos, igualmente la Fiscalía de Actuaciones Administrativas. Se sigue un proceso debido a que estas motocicletas tienen que ser realizadas de reconocimiento físico para indicar su actual estado, porque si tomamos en cuenta el 2014 al actual año han pasado exactamente 8 años, entonces no es el mismo estado en el que ingresó. Entonces Fiscalía tiene que tener conocimiento del estado actual y con eso lo pueden disolver indicando que es apta para la chatarrización. De la misma manera, como indicó mi coronel, en el 2024 se va a realizar otro proceso de chatarrización, porque recordemos que a partir del 3 de marzo del presente año se entra en vigencia la ley reformatoria de los cuerpos legales, donde le da la potestad a Fiscalía de poder pronunciarse en el término de 30 a 60 días desde que ingresen estos tipos de indicios y evidencias, entre los cuales se encuentran los automotores, motocicletas y diferentes vehículos que tenemos en el patio. Eso. Es decir, que ahora ya no se tendrá que esperar tanto tiempo para declarar en chatarrización como lo están haciendo. Efectivamente, a partir de ver eso tenemos que tener en cuenta que la ley no es retroactiva, entonces son todos los indicios y evidencias que ingresen a partir del 3 de marzo del 2023. Desde ahí vamos a hacer un proceso hasta diciembre de este año, que lo vamos a realizar en enero, para poder sacar esos vehículos también y liberar espacio aquí en los patios de retención vehicular. Muy amable, gracias. Estas fueron las palabras. Vamos a ver si podemos dialogar también con el representante de Fiscalía, por favor. Buenos días, ayúdenos con su nombre y ustedes de igual manera cuál es el trabajo que ustedes están realizando y de qué manera se va a continuar con el del proceso de chatarrización tomando en cuenta con la reforma que ha habido. Buenos días con todos los medios. Mi nombre es Manuel Vicente, soy el director de Fiscalía. Bien, estamos dentro de este proceso de chatarrización. Lo que corresponde a Fiscalía es avalizar el proceso. Lo han hecho el fiscal de SAI, el doctor Montes de Oca. Él ya ha emitido su pronunciamiento, ha declarado en abandono estas motocicletas y vamos a seguir colaborando, haciendo nuestro trabajo con Policía Nacional. ¿Cada qué tiempo realizarán este tipo de chatarrizaciones? Bueno, esto lo haremos conforme vaya pidiendo Policía Nacional en coordinación con ellos. Será el respectivo cronograma. Nos sentaremos a realizar una planificación y se lo hará de acuerdo a cómo se crea conveniente.
La chatarización de hoy se la efectúa prácticamente con motos detenidas aquí en Nueva Loja, Lago Agrio, o toda la provincia. ¿Cómo está el asunto? Bueno, entiendo que son motocicletas que están en el cantón Lago Agrio, porque en Chuchupini también entiendo que hay otro centro de retención, entonces acá básicamente están las motocicletas del cantón Lago Agrio. Muy bien, gracias, licenciado. Muchísimas gracias. Estas fueron las palabras del fiscal, quien también nos ha dado a conocer de esa manera. Ustedes están viendo pues un poco de las motocicletas que serán chatarizadas el día de hoy aquí desde los patios de la Policía Nacional. Como manifestaban, ya va a regir una nueva reforma en la cual dice que las motocicletas que estén retenidas en los patios de la policía hasta 60, 90 días ya podrán ser declaradas como chatarra y proceder a la chatarrización de la misma. El día de hoy existe un número aproximado de 258 motocicletas que están siendo declaradas como chatarrización. Entonces es todo lo que ustedes ven, lo que se está desarrollando aquí desde la subzona Sucumbíos, en donde ha hablado de igual manera el coronel encargado y el representante de la Policía Judicial, posterior a ello el fiscal.